fyrst í hátækni og skoðum Microsoft Surface tölvuna. Já, hún bara, þetta í rauninni, þetta það nýjasta sem að gerast í PC heiminum og við rauninni fyrsta tölvan frá Microsoft sem býður upp á Windows 8 stýrikerfið, þetta nýja sem var kynnt bara fyrir nokkrum vikum síðan. Já. Og það sem skemmtilegt við þessa tölvu að hún kemur svona með loki sem í leiðinni lyklaborð. Þessu lyklaborð hægt að kippa bara svona. Þannig að það segull hérna sem smellir þessu með einföldum hætti á og svo standur innbyggður. Og þetta eru bara lyklaborðið sjálft, er þetta þá svona snertitakkar sem að... Já, þetta í rauninni snertitakkar. Þannig en þó ekki eins og á skjá, heldur þú finnur aðeins meira fyrir þig. Já. Svo getur þú keypt öðruvísi lyklaborða þetta líka sem þá með svona aðeins meira físískir takkar eins og við þekkjum á hefðbundnum lyklaborðum. En hvað með hérna, ég sé að þú ert með svart lyklaborð, þetta að setja einhverjum fleiri liti? Meira litaval? Já, það hægt að fá bleikt og blátt. Bleikt og blátt? Já. Við höfum ekki séð ennþá fleiri litavarianta í því en mér finnst líklegt að það verði. Já. Þetta náttúrulega splunkunni vel. Hvenær hún komin í sölu hjá okkur? Já, hún komin í sölu. Hún kom í sölu fyrir það bil hálfum mánuði síðan. Já. Og í þessari útgáfu 64 GB. En svo hægt að bæta við hana minni með bara minniskorti, hefðbundnu minniskorti eins og í farsímum. Þannig og hún kemur sem sagt svona með þessu lyklaborði. Hitt lyklaborðið þá aukabúnaður sem maður getur keypt. Eru einhverju svona fleiri spennandi fítusar í þessari vél? Til dæmis þetta tengja við hana USB, Bluetooth? Já, hún Bluetooth og það eitt USB tengja á henni sem hefur í rauninni ekki verið að sjást á spjaldtölvum hingað til. Þannig að það mjög þægilegt. Þetta náttúrulega öll jaðartæki sem við þekkjum í tölvum eru tengt með USB. Já. Þannig að það mjög þægilegt að geta haft það. Fyrir utan náttúrulega þegar þú ert að tengja aukatæki við þetta, fyrir músík og myndir og slíkt, að þá það allt í gegnum USB og drag and drop. Já. En eins og þessar nýjustu notenda viðmóts stillingar í Windows 8, eins og maður sér á þessari vél hjá þér, er eitthvað flókið að hanna þær svona að sínu þörfum? Nei, þú getur í rauninni gert skjáin nákvæmlega að þínum, fært til Icon og þetta annars vegar, þá þetta nýja útlit á Windows 8 sem þá kannski hannað dálítið fyrir snertingu og með þessum svokölluðu flísum eða tiles og þú getur algjörlega stýrt þeim hvar þær eru á skjánum og svo framvegis. Já, ég sé það nefnilega að þær eru mjög stórar, flísarnar. Þú stjórnar því algjörlega sjálfur. Þú stjórnar því hvað þær eru stórar og sömuleiðis hvar þær eru og raða þessu bara nákvæmlega af því sem þú nota mest. Já. Og svo ein flísin, hún heitir desktop, ef þú ýtir á hana, þá ferðu bara beint í gamla góða útliti sem þú þekkir best. Já. Fylgir einhver auka hugbúnaður með þessari vél, eins og til dæmis í ritvinnslupakkin eða eitthvað svoleiðis? Já, hún kemur með sem sagt þessum Office pakka sem þá með Word, PowerPoint og Excel. Þannig að það allt í vélinni og sömuleiðis OneNote sem náttúrulega sérstaklega þægilegt forrið til þess að maður að taka niður punta á fundum og slíkt. En eitt í sambandi við þennan snertiskjá, nú hafa sumir verið að tala að það sem sakna úr gamla Windows í rauninni yfir í Windows 8, þetta nýja, það starttakkin. Staðreyndin nú samt svo að fyrir flesta að þá starttakkin, hann flýtiritun eða flýtileið að forritum. Þess vegna má segja að þessi heimaskjár, það sé þinn starttakki í dag. Þar sem þú setur upp þau forrit sem þú vilt, hafa beinan aðgangað og hannar hann algjörlega þínu eigin rétt eins og maður gerir með starttakka. Nú ætlar að sýna mér hvernig þetta kerfi virkar líka með síman. Já. Með Windows 8 síma. Er þetta eitthvað sérstök tegund sem þú mælir með?
Já, sko, fyrir náttúrulega þá sem eru mikið að vinna í bara Microsoft umhverfinu, Windows umhverfinu, að þá sjálfsögðu mæli ég sérstaklega með símum sem eru með Windows stýrikerfi líka. Og fyrir á árinu kom Windows 7 í síma, eða Windows Phone 7 og nú komið Windows Phone 8. Já. Munurinn á í rauninni það sem að gerast, það í þú ert að sjá alveg sama útlit þá í Windows 8 í tölvunum. Allt vinnur þetta svo mjög mikið saman í gegnum SkyDrive. Já. Þannig að kom aðeins inn á það eftir með SkyDrive. Já. En þú ert með sama útlit í rauninni, þú ert með þessar flísar á símanum og þú ert með þessar flísar á tölvuskjánum. Og þannig vinnur þetta, þú þekkir umhverfið eins og skott. Já, og það einmitt þetta með skýið, svo kallaða. Lýstu nú svona aðeins fyrir mér bara svona á mannamáli hvernig þetta ský virkar, svona fyrir þann svona sem kannski aldrei heyrt talað þetta, hvernig þetta ský að virka í netheimunum. Já, sko það í rauninni marga fleti að ræða þar. Ef við bara tökum til dæmis eins og ljósmyndir sem ég tek á síman. Já. Sem að allir þekkja sem hafa verið með síma, sem með góðri myndavél, að þú tekur töluvert mikið af myndum. Flest af þessum myndum, þær eru bara í símanum og þú hugsar ekkert þær meira og meiri hlutina en þú skoðar þær aldrei vegna þess að þær eru bara í símanum og eru þar 1 af 100 eða 500 eða 1000. Allar myndir, ég get stillt síma þannig að allar myndir sem ég tek, þær fara sjálfkrafa í skýið á minn SkyDrive reikning eða minn Microsoft reikning. Já, þú getur kallað það bara svona heimadrif á netinu. Já. Frá Microsoft. Nákvæmlega. Þannig að leið og ég búinn að taka mynd á síman, að þá hún komin á vefinn á mitt svæði og með hverjum síma sem þú kaupir með Windows Phone stýrikerfi, að þá fylgja 7 GB geymslurými í skýinu. Já. Geturðu stekkað það? Já, það hægt að stekka það og það bara að kaupa þá 25 GB, 50 eða 100 og svo framvegis. Fleira sem að náttúrulega hefur með skýið að gera að allar stillingar og allir tengiliðir, öll SMS, símtalaskrá, forrit eða upp sem að ég hef hlaðið í síman, þetta allt geymt í skýinu, upplýsingar þetta, þannig að ef ég týni síman, þá á ég öll gögn til. Ég þarf ekkert að stilla þetta neitt sérstaklega, að kaupa neitt sérstakt app fyrir þetta eða forrit, þetta fylgir bara með stýrikerfinu, þannig að ég get að vísu stilt hvort ég ætla að bakka upp allar myndir og allt svoleiðis og í hvaða gæðum þá, en það alltaf tryggt að öll mín gögn þau eru örugg í skýinu. Þannig að ef ég týni símanum, þá er ég bara búinn að týna símanum, ekki gögnunum mínum og ekki tengiliðunum. Þannig að ég get farið og keypt mér nýjan síma, setti ég nýtt símkort með sama símanúmeri og á 3 mínútum þá er ég komið með allan póstinn minn, alla tengiliði, allar myndir, öll upp og allt slíkt. Ég komið með það aftur í símanum. Þetta hlýtur þá eiga sama við með Microsoft Surface tölvuna og þá bara heimilistölvuna líka? Já, þar sem að þú ert með Windows 8 og þar sem þú ert búinn að tengja það við SkyDrive og SkyDrive í rauninni virkjast með því að maður bara slæðir inn sinn Microsoft account. Það náttúrulega þekkja margir Microsoft account en veit ekki endilega hvaða account það er. Það bara gamli góði MSN accountið þinn. Hotmail eða Live eða hvað þetta heitir. Já, bara það sem þú notaðir á MSN, það er Microsoft accountið þinn. Einhver svona sérstök tegund af síma sem þú ert að mæla með, segjum að svona fyrir svona algjöran tækjanörd sem vill fá bara það besta. Hvaða síma á hann að fá sér í dag? Já, ég meina, í mínum huga þá er það engin spurning í dag að það er Nokia Lumia 920, sími sem er reyndar búið að bíða mikið eftir, þar sem að hann er kominn á markaði, þar hefur hann selst upp allstaðar á mjög skömmum tíma
Hann kemur á markað formlega á Íslandi föstudaginn 30. nóvember á morgun. Þannig að hann verður bara hérna hjá ykkur í sölu í versluninni? Já, og náttúrulega hjá samstarfsaðilum Hátækni. Það sem að þessi sími hefur náttúrulega gerir hann sérstakann. Það eru ýmsir hlutir eins og það að þetta er fyrsti síminn sem kemur á markað með þráðlausu hleðslutæki. Segðu mér aðeins svolítið frá því. Þú sagði mér einmitt frá því áðan hvernig þú getur hlaðið hann þráðlaust. Það er athyglisvert. Já, það er bara hleðslutæki. Hleðslutæki er að vísa ekki þráðlaust. Þú stingur því í sambandi við vegginn. En það liggur bara á borðinu hjá þér. Þetta er bara svona plata. Þú leggur símann ofan á og hann byrjar að hlaða sig. Þetta er svo kallaður Qi staðall sem er skrifað QI en sagt Qi og er ekki Nokia only. Þetta er staðall sem mun verða ná yfir alla. Og það er að koma alls konar lausnir í svona þráðlausum hleðslum og það verður ekki bara fyrir farsíma, það verður fyrir miklu fleiri tæki, spjaldtölvur og jafnvel eldhústæki í framtíðinni. En þetta er fyrsti síminn sem kemur með þessu og þú bara leggur hann á og hann byrjar að hlaða. Já. Og þessi tvö tæki, síminn sem er með Windows 8 stýrikerfinu og svo Microsoft Surface, þetta vinnur bara alveg Þetta vinnur alveg hnökralaust saman og eins og ég segi, með því að nota SkyDrive að þá ef ég tek mynd núna þá er hún komin eftir hálfa mínútu í tölvuna. Ég tek mynd á símann, hún er komin eftir hálfa mínútu í tölvuna. Fyrir þá sem að vilja vera með svona kynningar, svona PowerPoint kynningar úr þessari Microsoft Surface vél, er það flókið mál að tengja þetta við kannski skjávarpa sem eru með Bluetooth stillingar? Nei, það er ekkert flókið og bara með réttum tengjum og skjávarpa þá er auðvitað að gera það. En auðvitað hugmyndin með svona spjaldtölvum er náttúrulega nákvæmlega þessi að geta verið með þetta á ferðinni. Menn er orðið þreyttir að vera með stórar fartölvur með sér á ferðinni. Hérna ertu með öll gögn, þú ert með Excel og PowerPoint og Word, en það sem er líka kannski gerir þessa spjaldtölu frábrugðna flestum öðrum er að hún kemur tilbúin með lyklaborði, þannig að þú getur, það sem að hefur kannski verið erfiðast með spjaldtölur hingað til, það er það að þú ert bara með lyklaborði á skjánum og það tekur hálfan skjáinn. Hérna er þetta innbyggt og fylgir með, en samt þetta slíta í sundur með einföldum hætti, þannig að sem vinnuvél þá er þetta í mínum huga langbesta vélin. En fyrir þá sem vilja uppfæra úr Windows XP, Vista eða Windows 7 yfir í 8, hvað kostar það? Það kostar 4.9 á netinu. Fyrir þá sem eru nýbúin að kaupa sér tölvu þá hafa þeir aðra leiðir sem kostar 2.5 cirka. Og svo er hægt að kaupa bara uppfærslu leyfi, diskinn á 9.9 er hann á flestum stöðum. Okay. Ég ætla að taka hérna örstutt auglýsingahlé og svo höldum við fram og kíkjum í heimsókn til Securitas.